ngwipyaw pansa lam hte jahpring tsup da ai, chyoi pra laban nhtoi hta bai rawt gumhprang du tsup nga saga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Madu Yesu Hkristu hku nna Yehowa Karai Kasang a hkum tsup lam hta jahkum tsup la hkrum ai majaw, an nau ni yawng myit dik nga na saga ai. Dai ni gaw Kolose daw ba 2 kaji 6, 7 hta rawng ai chyum ga hte n-gun jawm la ga. Dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la ai hte maren, shi hta e ahkawm nga mu. Shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu. Amen. Ndai chyum ga hpe shakawn kungdawn ai hte law htam wa ga, ngu ai ga baw la nna, wenyi shahpa jawm hkam la ga. Masha gaw hpa hpe rai tim, mai kaja ai hku chye mu yang, mai kaja ai hpe hkam la lu ai. N kaja ai hku hkrai chye mu yang, pawt mayu na lam hkrai mu nna, myit masin bansa lam galoi mung n lu byin chye ai. Hpa majaw nga yang, hpa amu n lu jang mung, shi a majaw, de a majaw ngu nna, pawt na lam pru nna, ga law shawng shai na lam hkrai hkrai pru na ra ai. Amu lu, amu law bai rai jang mung, dai mung galaw ra, ndai mung galaw ra, dai mung n galaw ma, dai hpe sha mung n kam karum ma, ngu nna masin pawt na lam ni pru na re. Maga mi hku tsun ga nga jang, n kaja ai hku myit ai ni a matu gaw, shaman chyeju n lu ai zawn rai jang mung, pawt mahkrun pru, shaman chyeju bai law jang mung, pawt mahkrun pru, masin pawt na baw gaw galoi htum na n re. Kolose daw ba 2 kaji 6, 7 hte anhte hpe shadum jahprang taw nga ai gaw, dai re ai majaw, nanhte gaw Madu Hkristu Yesu hpe hkap hkalum la sai hte maren, shi hta e ahkawm nga mu, nga ai. Dai hku hkawm sai nga jang, ngai ngu ai myit mat mat nna, shi a chyeju ngu ai hpe mu wa jang, lam shagu hpe mai kaja ai hku mu wa na re. Matut nna, shi hta e ru jung nna gaw da nga ai hte, nanhte sharin achyin la ai hte maren, nanhte a makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga let, dai hta e shakawn kungdawn ai hte law htam wa mu, nga nga ai. Anhte hpe Karai Kasang sharin achyin da ya sai lam ni gaw, shi ngu ai anhte hkap hkalum la da sai Yesu Hkristu hta e ru jung gaw da sai nga jang, Kolose daw ba 2 kaji 9 kaw na 15 hta shaleng da ai hte maren tsun ga nga jang, langai, Hkristu a gawng shingma hta Karai wa a marai hkum sumhpa shanu nga ai. Nambat lahkawng, Hkristu Yesu hta e mung anhte hkum tsup nga ai. Yesu Hkristu gaw du aya hte ahkang aya lu ai ni yawng mayawng a baw rai nga ai. Nambat masum, Yesu Hkristu gaw anhte hpe shi hte rau jahkrung da sai. Nambat mali, anhte a shut hpyit ai yawng mayawng hte hpe Yesu Hkristu raw dat kau ya nna, anhte hpe jeyang ai lata jahpan hpe katsut kau ya nu ai. Wudang hta e dai hpe dit shakap let yeng seng kau nu ai. Nambat manga, dai wudang hta shanhte a ntsa e padang ninglaw da mu ai. Dai hpe myit hkawn kamsham sai rai jang, lam shagu hta mai kaja ai hku hkrai mu chye ai ni, ningmu ni htoi tsawm wa na ra ai. Dai shaloi chyeju dum la lam ni grai mu wa nna, shakawn shagrau na lam grai pru wa na ra ai. Shaloi kaga ni mung pyaw, tinang mung pyaw rai nna, law wa htam wa na lam ni hkrai hkrai tai wa na ra ai. Dai gaw makam masham hta ngang ngang hkang hkang rai nga ai shingni re, lam shagu hta shakawn kungdawn ai hte law htam wa ga.